Аҕа дойдутун көмүскээччилэр күннэринэн көссө бу Албанаат буолсатын хаарын ырастыы сылдьабыт. От үчүгэй, хаама үчүгэй диэн бу хибиэһи халгыҥҥа таххан үлэлиир хаҕа үчүгэй суох. Уонна биһи улууспутугар быйыл үтүө дьыаланы оҥорооччу сылын биллэриппит. Онто сыл уһуктуманнык акция барыаҕа диэн биһиги улаханнык эрэнэбит. Биһиги Албанааттаах улуусаппытын ыраастыыр эбээһинэстээх диэбит курдук. Күүстээх үлэ бара турар. Баччытымныга тахсан үлэлиһи дьаллар диэн итии бэрэски, чэй аҕалан администрация улууһун профкомун аатыттан баҕаламмыт аһаталыы турабыт.